Apa sih burung yang paling pintar di dunia ini? Mungkin jawaban teman-teman bisa berbeda-beda. Tapi menurut saya, burung yang paling pintar, paling cerdas di dunia ini adalah burung gagak. Kenapa? Karena dia mampu menggunakan alat-alat di sekitarnya untuk memecahkan masalah. Seperti contohnya, burung gagak ini. Dia itu menggunakan bantuan mobil yang lewat di jalan untuk memecahkan kacang. Yang ketika itu kacangnya sudah pecah, dia datang untuk memakan isi kacang itu. Sangat cerdas sekali.